車検場みたいなところ連れてこられたけど、Good job, buddy. That was awesome. That was good racing, man. Really good job. Thank you. Yeah. Let's go like this. お疲れでした。オーバースピード。オーバースピード。オーバースピードってもう入り口じゃないんだな。追いつかねえな。でも、回のオーバースピードのミスが
ワンミスで一気にいかれちゃいますからね。やべえ、後ろからもう来てると思ってね。